Lurilah jalan kamu warobodi Babel jalan Tanjung Ampalo di Siko Badan Baibo hati kampung halaman kini menunggu di Siko Badan Baibo hati kampung halaman kini menunggu kaki dah jalan Nagari Tanjung Lurilah jalan ke Padang Lawe di Siko Badan Kamari Canggung pulang ke kampung tiada bamande di Siko Badan Kamari Canggung pulang ke kampung tiada bamande oh Tuhan nan kuasa katampe batenggang ayuran kampung tolong tenggangkan denenan bukan ya orang lain sajanya kampung kami tinggalkan Padang Lawe tambatan hati Padang Lawe nagari koto tampan dari gunung Tampalo saja mande kini tiado kampung halaman tara sujauh Padang Lawe nagari koto tampan dari gunung Tampalo saja mande kini tiado mungkin ke kampung. Ya. Dah, Dek. Kita dah jadi.
Allah Rabbi Rabbi ya Rabbi Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita ai sahabat lan saudara assalamualaikum kasidang bersama adapun tangan satyo kita ialah jari banyaknya lima buah hukum nan wajib di kita pertama sadar semua yang kedua ketiga berzakat ni kampe puasa kalimo nayaji ati nambah kuasa itu sebabnya jari delimo jari nalimo ya ikiwani jo kalau dihikmahkan ke dalam nagari nan mula banamo si ampu jari semisal orang tua di dalam nagari untuk bertanya patangnya pagi kedua tunjuk namanya jari untuk apa menunjukkan ni tanda ini ketiga banamo si jari mati daripada kawan tagak atas tinggi sami sarang kuai nagagang berani umpama tentara dengan polisi penjaga keamanan dek rakyat narami kampe banamo si jari mani wala orang nan kayu sajadi iya kalingo kalingki yang nan kete sekali nan balimo ini ko indah sepakat apa karajone tak akan selama ke dalam nagari lanya toba itu nan balimo ini ko tidak sepadu apa karajo takkan mungkin maju seorang maelo nan lain mengganju labas salis siapa ngamun di Japanguro orang nan banyak dicek ragu anta ke sini anta ke situ yo bagi itu gula ragu rakyat nan kaleru enda pikir ya sifat nak kaleru sifat nan kaleru ala inni la udiolengan inni ila Allah ya Nabi Muhammad udiolai Rasul Allah ya Allah iya adalah Tuhanku Rabbi ya Muhammad itu adalah orang ini Imaka wala sabana balia rasul adalah khalifah ya Allah badiri dengan sandiri irinya kiamu Allah binafsihi odaya itu sini ifanyo la baraka la kudara dari Tuhan yang soleh saratul abasupa adio dari junjungan kita nala dapel tu kami kamanyambung ju Burito salamul disambung lekana dosa
abamnyo iyo adolan basa bam delay adoka arano lekarano alerekan kami olah sudah bang atanyo Allah dilayang kalala di mukoba Osamola tetapi diuntukkan oleh kami bang Aduh oleh palakan naro tubuh dan beliau ko Otanyo lele iyo lena sahabat lada ditolan saudara ini de pengajian lada kan jawabnya Otanyo de tarimo oleh kasih oleh denan tari imo suko o ilala ele Allah la ilah la illallah ya mulai annabi oh nabi Muhammad oh la ya rasulullah oh ilallah Ai tarimo denyo kasih oh tarimo suka oh ya maulana di akhir pengajian olah dijawab denyo tanyo oh ilallah Ai palaka rohonyo tubuh anantolan de pareso oh ya mulai oh tentang itu bana ade tolan maraso oh inana tarimo denyo kasih oh tarimo suko oh ya mulai oh atas pertanyaan dari tolan saudara oh ilallah Allah oh Maria la de bongkoi oh buwe samintaro oh ya mulai samintaro nyo kami sadang ba usango oh ilallah Ya Allah de la ilaha illallah Nabi Muhammad ya Rasul
Allah, yo mari mengaji siapa tajuk. Delai mari ke pengajian. Oleh karena pengajian olah penting ala pada kita. Di bidang lari agama. Agama lah Islam. Dalai surah nan jotaga. Ada di dalamnya. Ia tinggalan di kita menjalankan saja. Lai rape lare nara panduang disambung dari kajinya alai nyawa ada dalam tubuh naknya tu nyawa nana suci sungguh naknya tu pulau dalai nyawa nana laku supaya ada naknya tu aku ada ke ada ko jauh ibarat main di tanah lapang bola anaknya to bola anaknya to masuk ke gawang anak senang hati anak senang ia adalah hati penonton ia dan datang umpama ia danya untung karena dia bawa pulang itu eka dipakai mati ka ditumpang anak jangan nyawa berjalan lalai pumbang ini adalah firman akan laman yang jadi sandi di sore sajadah ayat terjali man yadanya Rabbi wa nal faqafihi dengan min ruhihi sama soladnya tungan sama solnya tungan menjadikan insan iya awalnya kejadian oleh di rahimna abalaya namo nurfa abanamo hadanya nurfa yang masulana di sana sama so air oleh talaninan konta sampai bulu hari nurfala di samato nurfala di samato bulu hari Nurpa samato kemudian itu malaikat dia adalah tiba menjadi dekan nurpa kakan Allah ko arati Allah ko onde arati Allah ko darah samato ampe iyo peluang hari Allah kasamato hari apabila delapan delai Allah ngakal dibuat menjadi dekan mutura ampe de bulanannya bilang lasan desarati 20 hari iya apabila panu desama sohodnya itu iya Tuhan ada menyuruh ada malaikat menyapu ia danyo aru de menjapu ia danyo nyawa ia kau untuk tubuh di alam danyo sara ia nyawa ia datataru Ajalai nur de Muhammad sahlangkah de kakiyo kemudian itu malaikat hembuskan ditiup adekan nyawa ke tubuh dengan insan sama soho di kandungan ia ampe dengan bulan sama soho dengan itu daerah ada Tuhan anggota bagara perlahan-lahan karena bagara oleh balambe talingoh mandangan badake tangan kamu delai kaki bali pe sunahim begitu adalah tampe
Sama sonyawa banamu rohani. Sama sonyo tubuh banamu jasmani. Keduanya itu dah apabila sapai baru banamu adalah insan yang sejati. Diberi bahasa ode berdiri nimbang zahir batin ni. Apabila lagana bilangan Gano bilangan delainan sambilan bulan. anak lahir dari kandungan. Awalahinyo delainan baru babadan, baru baraso delai dari perasaan. Dari nan angin yo datang kedinginan. Karena de angin odangi yo nalatibo. Karena manangi delai janji yo delai lupa. Oleh Tuhan leo tak patuh keadaan ini hendak dibaca. Lupa jo janji Tuhan yang ngaso. Karena dayu lai dayu nyo setan. Karena setan iyo musuh iyo de yang kontak. Jaranglah musuh delai lupa iyo na jo lawan. Lawan iyo balupo-lupokan iyo kan itu maksudnya. Oh delai jarang jari lupa jo barang. Oh jarang iyo nalah jari iyo lupa nana jo balam. Lai jarang lah jare kan Lupa lah jo balam. Oh antara ko balam balupa de lupakan. Oh ayah jo bunda dilupakan jangan. Pengajian nyo kami sama to bayangan. Pengajian kami sama to bayangan. Ayah jo bundo di hutan jangan. Oh dulunya nyawa suci dan boyan. Dahulu de nyawa tak ada dana jozam. Aku mau nyawa oh datang kemudian. Karena olehnya kumu karena alasan. Karena ade kurang ya de lain deka de asuhan. Oh kurang ya de didikan ya de kapado de istilah. Itulah sebabnya oh nyawa ade kumu. Akhirnya darahku lenai ka Tuhan tak apa Tuhan tak patuh. Ka dalam hiyo darahku oh badan hiyo de basapu. Oh soal pengajian saling go iko. Saingo laiko di kami berdua. Oh Allah nana dibari oh kanda Allah sadonyo. Buang hari nan lalari juo. Oh nalalari malam mari kini ko. Oh tanyo hiyo nanya tolan hiyo dalai nana takkan ajuo. Katakan juo lah di muka nan basamu. Oh dalai nan mari ba lambe lambe. De bambaunya. Oh dalanan karano denyo tanyo de la dilayangkan la dina muko de basamo. Tanyolah dilayangkan kaki tolanan badu. Oh dalanan tarimo kasih. Iya tarimo suko. Oh dalai atas pertanyaan. Iya tolanan saudara. Oh dalanan sungguh adalah pade. Tolanan lah batanya. Oh delana sungguh de pun pade tantulai dekan goyah juo. Iya karena malam kini dan memanglah sudah nyato. Iyo danga dekan bana. Iya basamu. Oh delana ini dela tanyo. Iya dangalah dekan pulau. Oh delana pakaro denyo tubuh. Iya kan iya ulah pareso. Oh delanan tantang yo itu bana de tolan iyo nan le maraso. Iya kan kami ladanya coba manjawe tolan lanan saudaro. Oh de basa bara de la tolan iyo nan saudaro.
samintaro. Oh delana urang yo delai sabare. Mukonan bersama. Oh delana disayang Allah de kuaso. Iya begitulah delanya tuh. Oh delana inilah penjawaban dari kami yo nambah dua. Iya dan aladekan bana sekarang lagi ninanko. Oleh nan pakaro tubuh nan salapane. Oh delana pakaro kulit dadagingnya. Oh delana ure jo tulangnya. Oh delana tantang yo itu bana de oleh tolan yo nan pareso. Pada ebana tolan iyo mama sangat tanyo. Oh delana kulit sabalun kulit. Oh delainan apa kode namanya. Dengan pulau. Iyo lah daging sabalun daging. Iyo jangan cakap. Iyo nan apa de namanya. Iyo jangan kini nangko. Iyo urek sabalun urek. Dengan pulau. Oh delenan apa kana monyo itu nan tolan de pareso. Jangan bana sekarang lagi ninanko. Iyalah tulang sabalun tulang Delanya tuh. Oh delana itu tanyo terakhirnya. Tulan tayo. Iya lambe yo lambe ebana Jaru lama baunya. Oh delenan tentukan kami jawab. Oh delenan sado denana ado. Karena pulau sekarang lagi ninanko. Oh tetapi sabalun kami menjawab denyotanyo. Kami telah bermohon. Oh dekana pado denan tua-tua. Iya karena tua-tua di siko banyak ahli terarikatlah denyo pulau. Oh delana kalau nande kok bari ho delanan tatape di judunya. Iya kok ndak tapek lah di panakuan panabang dek kami lah denyo tibo. Oh delana maaf lah di pinto leka padolan dan basamo. Iya kan mungkin sabalenan tunduklah jo kapalo. Oh delana kulit sabalun kulit. Iya itu nan tolong tanyo. Oh delana ini penjawabannya. Jangan adekan pulau. Kulit desana balon kulit odelanan api dahulunya. Dangalah dekan pulau. Iyalah daging sabalun daging Dangalah dekan pulau. Iya. Oh daging sabalun daging. Iyo tanah dahulunya. Itulah denyobana jawaban nanti kini nanko. Iyo nan ini penjawabane. Jangan adekan pulau. Oh dalana urek sabalun urek. Oh dalana urek sabalun urek. Iyo angin iyo dahulunya. Itulah denyobana iyo penjawaban lah dari nan kami nan lah berdua. Oh dalana tulang sabalun tulang. Iyo kandang ala dekan pulau. Iyo
tulang sabalun tulang iyo ayah dahulunya. Itulah denyo banakan memang nan sudahlah delanya tu. Oh delana Allah iyo delalu nasi iyo delana namanya jawab atanyo. Kami iyo kan batanyo pulo. Oh delay supaya habar imbang iyo delay nanese malamanangko. Sekali nandi siko. Oh delay danga iyo danga banah dari kami iyo nambadu. Tanyo kami katolan sudaro. Oh tulang delana kulit yo daging delanan kan kita baca juo. Dekan pula. Oh delanan kulit lai daging ure jo tulangnya. Iya kan memanglah sudahnya tu. Oh delanan tantang lah itu bana iyo kan kita yo depareso. Iya mintalah keterangan katolan lah iyo lainan sudaro. Oh delana ibarat demanim bohona akar yang oh salubuanyo. Yang selalu buahnya. Yo indah kadeba panjang. Iyo indah bajelo jelo. Iyo inilah pertanyaan Iyo di kami nan berdua. Iyo nan kulit denyo sako nan lanan kan kita denyo tanyo apa bana dewarananyo. Iyo kan dekan pula itulah tanyolah de nanti bo. Oh dalanan hato ko denyo oren atau putih de coklat denyo. Iyo katarangan kepada Mister Jet lah di angkasanya. Oh dalana daging denan yo cako. Iyo kan sudahlah delanya tu. Onde o daging denan cako apa pulo de warnanyo. Iya tanyolah kami iko. Iya sama salah tubuhlah denyo juo. Oh dalam demikian denyo pulo dengan ure jo tulanganyo. Langlah di pajalenan de tolanan sudaro. Oh dala Allah sadi cando itu. Oh dala cukup ya denyo ringkas yo le sakian denyo sajo. Jala di mana ka eloyo. Dala dang ho de kanaban hiyo dari kami hiyo badua. Iya bahu buang hari lalarui juo. Lalarui malam hari kini ko. Lalarui malam sekarang yonan ko. Namun di hari malam onde sayang oi lagu maibo. Oh iyan guci dan punya karajo. Oh tiba di kami la pandai pulo. La pandai bana serupa denyo. Oh tetapi dek kami onde dek kami balain carung ajo dabi adulang jo keleng kapalo tiba di kami la pandai pulo armada timur iko namanya Akan mahibur oh sana saudaro biate kapan
Bulan sedang berjalan, ada naimana lagi mengenai untung karanta urang bukan yudanai bagadang hati di kampung Salamoko. onde dong sana oi indah dapet jodoh Ya. Antara merah jobang kahuni antara sabah joy bongati karanta urang bukan yodanai bagadang hati di kampung Salamoko. onde tak ada babini Ujungnya lampu angkat kata purai omang de kandung tolong jodoh adenai karantau bukannya sanang emaknya duang idui naga bangkalai biarlah kini hati dan lupa untuk kau isu lai kasana ayo lai co itu banda dari kami nana bado itu lagu lama iyo agak ibo-ibo Lurilah jalan kamu waroh bodi Babel jalan Tanjung Ampalu di Siko Badang bayi bawati kampung halaman kini menunggu di Siko Badang kini bawati kampung halaman kini menanti Babel jalan Nagari Tanjung Lurilah jalan ke Padang Lawe inilah badan kemari Canggung pulang ke kampung tak ada bamande kinilah badan yang mari Canggung pulang ke kampung tak ada bamande oh Tuhan yang kuasa katampe bagantu oi orang kampung tolong tenggangkan kami nan bukan ya orang lain semenjak kampung kami tinggalkan Padang Lawe tambatan hati Padang Lawe nagari koto tanpa nandari gunung tanpa lo saja mande kini tiado mungkin ke kampung denai pajauh Padang Lawe nagari koto tanpa nandari gunung tanpa lo saja mande Allah tiado mungkin karantau denai pajauh Lurilah jalan kamu warobodi Babel jalan Tanjung Ampalu di Siko Badang bayi hati kampung halaman kini menunggu di Siko Badang bayi hati kampung halaman kini menunggu kaki dah jalan Nagari Tanjung Lurilah jalan ke Padang Lawe di Siko Badang kemari Canggung
pulang ke kampung tiada bamande di siko badan kamari canggung pulang ke kampung tiada bamande oh Tuhan nan kuasa katampe batengga ayuran kampung tolong tenggangka denenan bukan ya orang lain sajanya kampung kami tinggalkan padang lawe tambatan hati padang lawe nagari koto tanpa mandari gunung tampalo saja mande kini tiado kampung halaman tara sujauh padang lawe nagari koto tanpa mandari gunung tampalo saja mande kini tiado mungkin ke kampung karena jauh luruilah jalan kamu warobodine oh pulang ke kampung oh ke padang lawe teng teng tenang teng neng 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 teng teng tenang neng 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 teng teng tenang neng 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 teng teng tenang neng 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 teng teng tenang neng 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 teng teng tenang neng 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 teng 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 tenang neng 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 teng teng tenang neng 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 inilah lagu di kami baduo tibo di kami 80 di kami balai na caronyo ajo dabi adullah ajo geleng kapalo ajo padang lawe judul da lagunyo lagu sabana oh my boy boy bana jo kita baduo oh teng teng tenang neng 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 teng tenang neng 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 teng teng tenang neng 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 teng tenang neng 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 luruhilah jalan kamu warobodi ababel jalan Tanjung Ampalu hati kami bawa hati kampung halaman kini menunggu di Sikowana abai bawa hati kampung halaman kini menunggu abang belok jalan nagari Tanjung lurilah jalan ke padang lawe di Siko badan kamari canggung pulang ke kampung tiada bamande di Siko badan kamari canggung pulang ke kampung tiada bamande oh Tuhan nan kuasa katampe bagantung ayuran kampung tolong tenggangkan kami nan bukan ya orang lain semenjak kampung kami tinggalkan padang lawe tambatan hati padang lawe nagari koto tanpa nandari gunung tampalo saja mande Allah tiado kampung halaman tara sejauh padang lawe nagari koto tanpa nandari gunung tampalo saja mande Allah tiado kampung halaman kan kami pajauh oh adalah itu adalah lagu dari kami berdua
Oh adalah jopa hadang alawi dela itu de lagunya. Lagu lah ciptaan mana dari Buya ladanya kita. Oh adalah itu adalah lagu alun lah punya de shootingnya. Iyo kini kan lah direkam iyo lah di studio. Oh adalah nantan tua de mani de bana lambe lambe. Iyo caro lah de bambao. Oh adalah nang karano de nyongari. Iyo lah de nyojua. Oh adalah nanaruyo de nyomalame. Iyo sekarang lagi linanku. Oh adalah namarila na diara. Oh adalah nangka untuk bari kuinyo. Iyo kalagula iyo siapa lah de ke surga yang akanlah kita coba. Oh adalah nantan tundi siko kalau ditanya niyo kasarugo kasadonyo. Iyo pastilah de nyobana kita nak masuklah ke sarugo. Oh adalah nakaro orang lah di kota. Sekarang nanko. Oh adalah na banyak masuk sarugo. Iyo kan itulah de handanya. Oh de sarugo lah iyo itu surau gantikan jadi juo. Iyo kalau ndak surau Melayu kan jadilah de nyoyo. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Mudah dimiliki. Anak tuh orang suci. Carilah pintu surga. Dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Siapa ingin ke surga, Pintu selalu terbuka. mudah dimiliki. Hanya tuh orang suci, carilah pintu surga dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Hindarkanlah semua perbuatan yang keji. Hindarkanlah semua perbuatan yang mungkar. Amalkanlah Al-Quran. Jadikanlah pedoman, biarlah orang benci asalkan Tuhan. Buanglah rasa dendam timbulkan kasih sayang. Buanglah rasa dendam timbulkan kasih sayang. Siapa ingin ke surga, Pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tuh orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Hindarkanlah semua perbuatan yang keji. Hindarkanlah semua perbuatan yang mungkar. Amalkanlah Al-Quran, jadikanlah pedoman. Biarlah orang benci asalkan Tuhan. Buanglah rasa dendam timbulkan kasih sayang. Jadilah rasunya. Oh dari kami ya nabadu. Hari nan semakin lari jua. Tolong sambuang desa sudai ko jobuan ranca jo lagunan sero. Salah dia tolan iyo lebar. Baso orang depan baso dalam paparinya. Orang lancango de moncong paruinya. Orang depan duto de ado sahabamanyo. Amanyandang sarawa basa delai pulang di hari sanjo. Sikui sakian di kami ba duo palu latarabi baciciran di dado. Pandai lataraso yo dari kaki. Oh adalah ini dari kami oleh orang baduo. Kami nama gara-gara patalan jodoh. Oh adalah gara nananyo itu panjago dekan mato. Kalau di karbana lah dari kami nana baru. Oh adalah ini iyo gara dari kami yo na baduo. Bala-bala
biamu dosa bala makan dahulu. Bakaja-kaja masuk sarugo. Tukang selawek dolang paling dulu ya mandego. Ayalah Rasulullah.